علم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع الدفاع وفائدة واستفادة والحسنة وصدق التوبة وسنة رسوله النبي وصحبه إلى حضرة سيدنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم إلى أبوكنا الإمام الحبيب أبو عبد الله بن أبي بكر الحبيب وإلى ابن سلمة بن الشافعي وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر على سابقا ونبيا ونبيا الشرف والرحمة والجنة وختم لنا رب السنة في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa sallallahu alaihi ala sayyidina Muhammadin iftahi wa bi rahmatillah hadza ma fi ilmillah salatan wa salamun daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan rahmatullah. InsyaAllah kita sambung kembali pengajian kitab Petunjuk Tarikat ke Jalan Akhirat, yang mana akhir sekali kita kongsikan adalah mengenai peringatan bagi kita supaya tidak menyakiti hati orang mukmin. Termasuklah yang sudah kita kongsikan sabda Nabi Muhammad SAW, La tudhiri syamatata bi akhika fayu'afiyahu Allah wa yabtaliyaka. Jangan nampakkan gembira atas kesusahan saudaramu, kelak Allah akan mengangkat musibahnya dan menimpakan ke atasnya. Orang yang suka mengejek, mengolok orang lain sebab kecacatannya atau keaibannya, kekurangannya, maka aib, cacat dan kekurangan itu akan berlaku juga kepada orang yang mengolok dan mengejek tadi. Alhamdulillah min dzalik. Ketika kita berada dalam kesenangan, kekayaan, kemudahan dalam hidup, jangan sekali-kali mengejek, mengolok orang miskin. Miskin, pengemis, orang tak ada duit. Akan datang pasti sebelum kita mati kita akan mengemis, sebelum kita mati kita akan miskin. Alhamdulillah min dzalik. Bukan miskin yang terpuji, tapi ini miskin yang sebagai bentuk balasan. Alhamdulillah min dzalik. Seperti itu juga aib kepada orang lain. Kau ni berpenyakit, apalah dikutuk, diajak. Alhamdulillah, jangan sampai perkara tersebut keluar daripada lisan kita, atau jangan sampai tertulis dengan tulisan kita dengan tangan itu. Hendaklah anda sambungan sekarang yakni akhir sekali mengenai sabda Nabi yang artinya, siapa yang membantu seorang yang tidak punya, kalau Allah akan membantunya. Ini balasan untuk seseorang adalah sesuai dengan perbuatannya. Bila kita suka membantu orang, maka Allah sangat suka bantu kita. Siapa yang menutupi aib orang, maka Allah juga akan menutupi aib kita dunia dan akhirat. Jadi aib orang ini bukan setakat bukan olok-olokan. Ini penipu, ini pendusta, ini pembohong. Kan sekarang kan nak jadi sesuatu yang dikenal atau sesuatu yang dipilih, contohnya kena mengutuk orang dulu. Mengutuk orang, dia dah seleweng, dia dah khianat, dia dah mencuri, dia dah buat dosa ni, dia dah berzina, alhamdulillah, dia dah liwat. Aib-aib orang. Jangan sekali-kali kita mengolok orang yang berzina sedangkan dia sudah taubat. Kenapa? Sebab nanti kita akan berzina. Alhamdulillah. Seperti juga kalau kita mengolok orang yang dah difitnah, atau orang memang meliwat, alhamdulillah menjadi laki dengan laki, dia dah taubat, kita olok dia, kita kutuk dia. Ingat, hati-hati, nanti imam keturunan kita atau kita sendiri yang akan melakukan dosa tersebut. Maka bila kita tahu aib orang lain, lebih-lebih kalau tak pasti, yang pasti saja yang kita tahu aib itu adalah berlaku pada saudara kita, tutup supaya kelak Allah menutup aib kita, dosa kita
di akhirat. Siapa yang meringankan seorang muslim dari kesusahan, maka Allah akan meringankan kesusahan di dunia, dan juga Allah meringankan kesusahan-kesusahan di hari kiamat. Kesusahan dalam bayar hutang, kesusahan dalam bayar sewa, kesusahan dan selainnya. Dan siapa yang menutupi keperluan saudaranya, Allah akan menutupi keperluannya, dan Allah akan membantu seorang hamba selagi hamba itu bersedia membantu saudaranya. Bila kita dah dikubur, duduk seorang diri di barzakh, ditinggal oleh keluarga, tak akan dapat membantu kita melainkan hanya Allah. Di sana, di sini akan berkesan sifat seseorang. Bila di dunia suka membantu orang lain, Allah akan bagi bantuan kepadanya. Mungkin membantunya sedikit, Allah bagi bantuan yang agak banyak, sebab akan dilipat kali gandakan oleh Allah SWT. Hendaklah anda mengalihkan apa yang menyusahkan dari jalan kaum muslimin. Jangan seperti istri Abu Lahab yang dipanggil Ummu Jamil. Abu Lahab ini memiliki wa imra'atu hammalatal hatab. Wa imra'atu hammalatal itu adalah istri Abu Lahab yang kerja dia adalah meletakkan duri di jalan yang akan dilalui oleh Rasulullah SAW. Ini akhlak orang ahli neraka. Walaupun gelarannya Ummu Jamil, Ummu Jamil ini si cantik jelita. Jadi memang Abu Lahab kan orang bangsawan, ada kuasa, ahli politik di Mekah lah, ya. Ahli politik, ada kuasa, ada duit, ada pengikut. Abu Lahab kuat dalam segala bidang, segala segi. Senang nak cari isteri cantik. Kawinlah dia dengan seorang perempuan cantik jelita, nama dia Ummu Jamil. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tak memasukkan orang ini ke surga kerana kecantikannya. Allah tak masukkan orang ini sebab kuasanya. Kalau zalim, Allah juga tak masukkan orang dan tak menghinakan orang sebab dia dimasukkan surga atau dimuliakan sebab dia kaya, atau akan dihinakan sebab dia miskin. Tak, bukan itu. Maka ini sudah terbukti pada Ummu Jamil, seorang perempuan cantik jelita, bangsawan, kaya raya, dan ada semula pada Ummu Jamil. Satu ini, akhlak dia, ya. Akhlak dia kepada Rasulullah, akhlak dia kepada Nabi Muhammad SAW sangat jahat, sehinggalah dia terbalik kedudukannya atau terbalik keadaannya nanti di akhirat. Senang lenang di kehidupan di dunia, tapi di akhirat alhamdulillah tak ada kesenangan langsung. Oleh sebab itu jangan dikatakan alihkan sesuatu yang menyusahkan kaum muslimin daripada jalannya. Kita nampak pecahan, cawan, botol, plastik. Ada orang tua ni kadang jatuh sebab plastik saja. Plastik apa? Plastik budak-budak makan ini potato, dan potato Yahudi, les kan mahal kan, les apa semacam Yahudi punya brand, dia letak, dia capai. Kadang botol Yahudi, botol apa? Starbucks, kayak hasil cornernya lah. Yang Malaysia ni bawa. Yang sana tu kan botol minuman apa saja alihkan, ambil. Kerana apa? Kerana yang demikian itu adalah cabang-cabang tugas keimanan. Sebagaimana kita takut jatuh bila ada benda yang menghalangi jalan kita, kita juga tidak ingin ada orang jatuh kalau ada halangan di jalannya. Kita mungkin nampak, kita mungkin tahu ada plastik, ada pecahan kaca, ada pecahan cawan dari gelas tadi. Tapi orang lain kadang tak nampak, dia nak cepat, dia daripada arah atas, kita dari bawah boleh nampak, yang atas ke bawah kadang tak terlihat. Oleh itu adalah sifat orang beriman. Disebutkan dalam sebuah hadis bahwasanya Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati fi husnin syauqin qata'ahu min tariqil muslimin." Aku melihat seorang yang mengecap berbagai-bagai kenikmatan di dalam surga. Orang ni yataqallabu fil jannah. Jadi yataqallabu ni apa? Menikmati surga. Istilahnya kalau kita ni datang ke food court ni, food court besar,
tengah ada pameran makanan. Jadi orang ni masuk surga macam tu, food court surga, dia makan sini, makan sana, makan sini, nikmat saja, hidup dia nikmat, dibagi kenikmatan oleh Allah. Jadi kalau di dunia ni dapat kupon, masuk food court dapat kupon, awak makan mana-mana kedai, nak 1 kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 100 kali pun tunjuk je kupon ni, free. Kita kan wah kenyang pun balik lagi nanti. Berapa limit masanya? Expired sampai mati. Masya Allah ya. Itu tapi ahli surga tak ada mati ya. Jadi orang dapat kupon tadi, katakanlah kupon ya. Alhasil menikmati segala makanan, segala kenikmatan dalam surga. Kerana apa? Kerana dia telah memindahkan suatu dahan yang berduri dari perjalanan orang ramai. Ditengok mungkin ada orang nak bagi makan haiwan ternaknya, membawa pokok atau ada daun-daun. Sekali daun mungkin terjatuh dan ada duri daun. Diambillah orang yang selepasnya itu lalu. Sebab ambil daun yang ada duri, pohon yang ada duri ini saja, dia terus dapat kupon masuk surga. Kalau kupon di dunia sampai mati paling lama ya, maksimum sudah. Mungkin ada kupon, itu pun tak ada kupon sampai mati ni. Mana ada kupon sampai mati? Pencen sampai mati ada lah ya. Pencen memang sampai mati. Atau pasangannya pun dapat juga. Alhasil orang ni bukan kerana banyak puasanya, bukan kerana jago dalam baca Qurannya, bukan kerana solat tahajudnya, tapi dia kerana mengalihkan duri dari jalan orang Muslim. Oleh itu benda ini mungkin kita remehkan, kita kutip, kita alihkan. Kita kutip, kita alihkan. Dalam teks, dalam nas, dalam hadis ini adalah duri, dahan yang berduri. Tapi hakikatnya adalah segala sesuatu yang boleh menyebabkan orang lain cedera atau terluka atau jatuh, kemudian kita alihkan, itu bermakna wahidin, dengan satu makna dengan ini sama, insya-Allah. Oleh itu balik jangan lagi, jangan tengok atas saja, tengok jalan. Nampak apa sampah putih, nampak sampah putih. Insya-Allah. Lebih-lebih kalau di tangga ya, kalau kita hidup di rumah yang bertangga kongsi, baik itu apa nama, flat, apartment, townhouse atau sejenisnya yang ada tangga-tangga ni, ya, sebagian yang bertangga ini alihkan. Sebab kenapa? Ada orang lain yang lalu juga. Tak ada Ustaz, saya saja paling tingkat paling tinggi ya. Saya seorang. Ya mungkin anak awak nanti, atau orang yang nak jaga maintenance dia. Alhasil niatkan untuk supaya menyelamatkan daripada tercederanya atau terjatuhnya orang lain. InsyaAllah itu akan menjadi kunci surga bagi kita. Kita tak tahu kan. Sungguh betul apa yang dikatakan oleh para ulama, sesungguhnya at-turuqu ilal jannah ka'anfasil basar. Jalan menuju surga ini jumlahnya itu seperti nafas manusia. Kalau kita kan macam limit kan. Nak masuk surga itu macam terbatas, limited edition. Tak ada limited edition masuk surga. Oh, awak nak masuk surga, kena setiap malam bangun, jangan tidur-tidur. Tak ada. Kena puasa selalu, jangan putus. Kalau putus masuk neraka. Tak ada seperti itu. Bahkan jumlah jalan atau cara untuk masuk surga itu sebanyak nafasnya seorang manusia. Satu hari dah berapa kali kita nafas. Oleh sebab itu ada orang yang masuk surga sebab duri. Dahan yang berduri dialihkan, Masya Allah, masuk surga. Ada yang masuk surga sebab seekor anjing, kan ada. Ada yang masuk surga sebab seekor lalat. Ada, alhasil banyaklah. Yang penting apa? Kesimpulannya, jangan sekali-kali remehkan kebaikan. Selama kita boleh buat baik, buatlah. Nak besar, nak kecil, buat. Nampak kucing yang tengah kelaparan, kita bawa air, walaupun tak bawa makanan, mungkin dia haus, bagi haus. Tutup ni buka, bagi dia. Kucing, kalau jumpa kucing. Kalau anjing jangan dekat-dekat lah kalau minum, kena gigit pula. Anjing ni takut bahaya juga ya. Kalau setakat dia takut menjauh dulu, kita bagi minum, dia akan mendekat, itu tak ada hal.
takut anjing gila, bahaya dah. Anjing gila ni kawan dia orang gila, tak ada masalah. Bukan orang gila jangan berkawan dengan anjing gila. Penyakit nantinya. Alhasil kita kena rahmat ya, kepada sesama saudara kita. Apa saja yang boleh menyakiti saudara kita, elakkan dan jauhkan. Baik itu ucapan atau sesuatu benda-benda seperti ini. Ucapan pun jangan ucapkan sekiranya menyakiti orang. Rahmatilah anak-anak yatim. Baik, berikutnya mengenai tentang kasih sayang dan berlemah lembut kepada anak-anak yatim. Ramai orang-orang ini mengambil kesempatan dengan anak yatim. Dibuat satu yayasan anak yatim. Kemudian setiap hari anak yatim ini bawa tabung amal nih. Ada 10 anak yatim dibawa semua. Setiap hari kerja dia kutip kutip derma untuk anak yatim. Tertulis saya anak yatim, nama saya siapa fulan atau fulana, saya belajar di sini. Kemudian memerlukan sumbangan Anda. Akhirnya dihantarlah ke mall, dihantarlah di stesen minyak, dihantarlah di pasar untuk. Dan sekali yang kira ketua yayasan dapat berapa awal. Alhamdulillah dapat banyak. Hari ini kita dapat 10.000 satu hari, Masya Allah. Dek kalian setengah. Yang duduk goyang kaki kat rumah, kan? Kerja dia setakat goyang kaki dan goyang tangan saja. Ambil setengah juga. 5.000 dia ambil. Kemudian yang 5.000 dia bagi rata kepada 10 orang, 500. Sebab 10 anak yatim dapat 500, 5.000. 5.000 tu buat apa? Buat saya lah. Saya yang buat tabung awak ni, hantar awak semua. Ini termasuk orang yang aklu madal yatim bizulmin, makan harta anak yatim secara zalim. Innama yaquluna fi butunihim naro. Hanya saja orang seperti ini bukan makan duit 5.000. Gaji dia mungkin 5.000 sehari, hasil dia lah. Jadi kalau satu bulan, maknanya dia dapat 150.000. Kaya, cepat jadi Tan Sri orang. 150.000 yang satu bulan. Akhirnya berjaya. Alhamdulillah. Lala sekali 150.000 adalah bara api neraka yang dimasukkan ke dalam perutnya. Hati-hati kepada anak yatim. Anak yatim ini siapa? Anak yatim adalah anak laki atau perempuan yang belum balik dan ditinggal mati oleh ayahnya. Ditinggal mati, bukan ditinggal cerai. Kalau istri dan suami cerai, akhirnya anak itu ikut si ibu. Anak ini bukan dikatakan yatim, bukan piatu. Anak ini sempurna masih. Walaupun ayah ibunya dah cerai. Atau ibunya yang mati, ini bukan disebut yatim. Apa istilahnya? Fatim kalau tak salah. Yani anak yang tinggal ibunya ini tak berhak mendapatkan derma anak yatim. Yang dinamakan anak yatim, anak laki perempuan atau tak jelas, dia tak laki juga tak perempuan, tapi bukan yang pelangi. Pelangi itu jelas itu, asal dia laki nak jadi perempuan, asal dia perempuan nak jadi laki. Ini khunsa ya, istilah kita kan khunsa ya, tapi bukan geng pelangi. Khunsa ini memiliki dua kelamin. Dia ada kelamin jantan, kelamin laki, dia kelamin perempuan. Ada kelamin perempuan. Kalau buang air boleh dua-dua, semua on dan aktif semuanya. Nah, ini khunsa. Tapi kalau ada satu yang on, yang lain dah off, ya tutup dah, ya tengoklah yang mana lebih ke zakar atau unsa, lebih ke laki atau perempuan atau wanita. Jadi anak yatim adalah anak yang belum balik, laki atau perempuan atau unsa, yang ditinggal mati oleh ayahnya. Ditinggal mati oleh ayahnya. Sebab kenapa ayah saja? Sebab selalunya ayahlah yang beri nafkah.
ayahlah yang beri nafkah. Kemudian kalau ibunya kawin lagi, Ustaz, maknanya dia tak yatim juga. Nah, sebab seorang ini namakan anak angkat jadinya, bukan anak angkat, anak tiri ya. Anak tiri itu lain nanti itu. Alhasil kalau dah balik budak ini tidak disebut yatim. Kalau yang balik dah yatim, ramai di masjid ini nanti. Saya juga yatim jadinya. Sebab kenapa sudah meninggal ayahnya ya. Jadi haknya adalah balik. Hati-hati kalau anak kita atau kita jumpa anak yatim yang sudah balik umur 9, tanya pernah mimpi basah tak? 10, 11, 12, 13. Kalau dah 15 tak payah tanya, sudah pasti balik dia ya. Kalau umur 9 tanya pernah mimpi basah tak? Kalau laki. Kalau perempuan pernah mimpi basah, pernah keluar darah? Oh pernah. Umur dah 9 tahun lebih, 9 tahun atau ke atas mimpi darah, balik bulan. Tidak disebut yatim. Jadi kalau ada derma, siapa yang memiliki anak yatim jangan digolongkan, sudah itu bukan golongannya. Nanti golongan lain nanti. Ya. Jadi dikatakan rahmatilah anak-anak yatim, sebab Nabi Muhammad SAW adalah anak yatim. Nabi dilahirkan ketika ayahnya sudah meninggal. Ayah Nabi meninggal, Nabi masih dalam perut Siti Aminah, ibunda Nabi, masih 2 bulan. Oleh sebab itu Nabi sangat sayang dengan anak yatim, sebab Nabi tahu rasa menjadi anak yatim. Kalau Nabi senang, yang mendidik, yang mentadbir adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau anak yatim ini, dia sama juga Allah. Oleh sebab itu hati-hati jangan zalimi anak yatim. Dia tak ada wali sekarang. Wali itu ayahnya, tak ada ayah. Tapi yang akan mentadbir dia adalah Allah. Yang akan membalas kalau dia tak mampu adalah Allah. Tak kisah itu anak yatim orang lain atau anak yatim keluarga kita. Selalunya ada saja. Dia tengok pakcik dia, yakni adik-beradik meninggal abang dia. Si abang ni banyak duit, isteri pun dah sakit-sakitan, atau isterinya bahkan meninggal juga. Dia ada anak yatim kecil satu. Ayahnya meninggal, kemudian adik-beradik si abang tadi ambil harta daripada anak buahnya. Alhamdulillah. Sama kita makan harta anak yatim orang lain, atau kita makan anak yatim saudara kita. Adik-beradik kita ada anak yatim, kita ambil, kita zalimi hartanya. Alhamdulillah. Itu sama dengan dia telah mengumpulkan bara api yang akan membakarnya nanti di neraka. Hendaklah anda merahmati anak yatim dan mengusap kepalanya. Berkata dan bersabda Rasulullah SAW, "Man masaha ala ra'si yatimin, kataballahu lahu bi kulli sya'ratin marrat 'alaiha yaduhu asyra hasanat." Barang siapa yang mengusap, menyapu kepala anak yatim, kelak Allah akan mencatatkan baginya atas setiap rambut yang diusapnya atau yang disapunya dengan 10 hasanah, 10 kebaikan. Jadi berapa helai rambut yang kena usap oleh tangan dia? 100, 200 kali 10, maknanya 1000 atau 2000 diusap. Oh kalau macam itu saya usap macam ni, itu bukan mengusap nama dia. Ini tak tahu nama apa nama dia. Diusap lah, maksudnya merahmati. Jangan usap sahaja, gugur semua rambut, bagi duit juga. Bagi duit juga, tengok poket dia ada duit tak? Poket dia tak ada duit, isilah duit. Oh, macam mana dah makan ke? Tanya juga, diusap tak? Dah makan? Belum, jom makan, belanja. Kalau beli beras, bagi beras. Mak ada beras tak? Tak ada, belikan beras, minyak. Ini termasuk dalam arti mengusap atau merahmati anak yatim. Kalau kita mampu dan ini lebih afdal, yang paling afdal, kita bagi tahu mak dia, ini anakmu yang yatim ni. Mak dia tu mungkin adik-beradik kita, atau mak dia tu adalah anak buah kita kan. Istilah anak yatim tu cucu kita atau anak buah kita. Kita bagi tahu mak dia, kau jangan risau, ni anak ni nanti keperluannya saya yang tanggung. Jadi kalau nak sekolah, bagi tahu nak sekolah ke mana. Sekolah kebangsaan ke? Ya. Atau sekolah swasta, atau nak sekolah international school.
Kalau dari sekolah, baik saya yang tanggung nih. Atau nak pergi tahfiz, nak pergi pondok, kita tanggung nih. Sampai bila? Sampai balik. Wah, ini pahalanya sangat besar. Ini kata Nabi, Rasulullah SAW bersabda, ana wa kafilul yatim kahatain. Nabi memberikan isyarat seperti itu. Saya dengan orang yang menanggung anak yatim ini seperti ini. Jadi berdekatan, tak berjauhan. Ini sekarang ini saya dengan jamaah ya, dengan tuan-tuan ini kan jauh, dekat lah, kiranya dekat ini, tak berapa langkah saja. Tapi kalau Nabi dengan dekat pun tak sampai, tak dekat. Tapi kalau Nabi dengan orang yang membela, bukan membela, yang menafkahi ya, menanggung dan menafkahi anak yatim seperti ini, dekat sangat. Jadi tak ada penghalang. Saya masih ada penghalang di meja, ada penghalang lagi tiang, ada penghalang lagi. Ini tak ada penghalang, langsung duduk. Jadi rahmatnya sangat peluang dia untuk mendapat rahmat Allah masuk surga sangat besar. Jadi kalau ada anak yatim, kalau kita tak mampu nak sampai balik, paling kurang sebulan sekali. Baik, beras rumah ni jangan risau, saya berikan 1 bulan nanti. Kalau dah habis bagi tahu. Oh, beras dah ada bayar kak, dah ada bayar encik, tuan. Oh, minyak ada bayar tak? Minyak belum lagi. Okey, saya minyak. Minyak apa? Minyak kereta dan minyak goreng. Dua sekali. Tak mungkin lah dia suka trip kan, naik sport atau tak. Istilahnya minyak kereta berapa saja. Kalau keluar dekat-dekat lah 100 lah 1 bulan mungkin. Kalau dah ada semuanya, api kita tanggung lah. Atau paling afdal memang pendidikan sebetulnya, makanan dan pendidikan. Jangan hantar kat tahfiz ini sudah, saya yang tanggung nih. Jangan risau, bulanan saya yang tanggung. Ya, hantar. Nah, ini nantinya akan dekat bersama Rasulullah SAW. Ini kunci surga. Kalau tadi kunci surganya adalah duri, ya. Dahan yang berduri. Ini kunci surga, termasuk juga kunci surga anak yatim. Masya Allah. Berusaha untuk masukkan perasaan gembira ke dalam hati kaum mukminin secara umum dan secara khusus kepada anak yatim. Dengan apa cara sekalipun, selama yang demikian itu bukan dari yang berdosa. Baik, kembali kepada kesimpulan di sini rasanya. Jadi daripada anak yatim, jangan menyakiti hati orang mukmin. Kita balik lagi, akhlak kita mestilah memberikan kegembiraan ke dalam hati kaum mukminin, bagi orang tu gembira. Bila dia pelawak kita, ambil supaya tak kecil hati dia. Ustaz, nak ke Ustaz makan? Boleh makan. Kalau Ustaz suruh makan, nak saja. Istilahnya, kalau Ustaz ada masa ke buat tahlil, baca doa selamat, kalau memang free tak boleh, tak ada akhlak nanti dia kalau menolak. Oh, insyaAllah boleh, tanpa memandang siapa yang bercakap tadi. Kalau ditengok, alah dia pula, mungkin dah free pula, rugi minyak, mau bilang dari orang kecil. Tak boleh, kita kena naudzubillah kalau sampai mana. Alhasil ada masa, baik saya akan datang. Kita dipersilakan, jom datang rumah, saya ada buat makan-makan. Tak semestinya siapa dah jelas kita semua kan. Jom kita ada makan-makan lah, jemput. Jangan kecilkan hati dia. Lebih-lebih kalau dia itu di bawah, istilahnya ekonomi dia tak terlalu mampu gitu. Jadi dia dah meraihkan kita betul-betul. Alas kita, alamak saya dah makan lah, panggillah orang lain. Padahal dia sangat beria nak jemput kita. Sebab kenapa? Kita ni toke kedai, kita ni toke basikal, jadi dia suka urusan-urusan dengan kita. Jadi sekali kita datang dan orang tu gembira, seperti yang sudah kita maksudkan, kegembiraan tersebut akan Allah ciptakan jadi malaikat. Jadi pelawakan Ustaz nak ke? Boleh. Orang tu gembira contohnya, dia suka hati, dia gembira, senang, bahagia. Maka kebahagiaan tersebut Allah ciptakan satu malaikat yang akan istighfar untuk yang memberikan gembira. Alhamdulillah. Apapun caranya,
apapun caranya. Oleh sebab itu ulama nih kadang ulama nih kalau kita ajak cakap, kalau kita fikir, sebetulnya ulama ini percakapannya kan kebanyakan kitab akhirat seperti itu kan, bab-bab agama. Tapi kadang ada orang tuh tak perasan, ditanya tentang cuman sini beras berapa harga. Jadi mau tak mau ya, ulama itu pasti mengembirakan, dilayan juga kan. Sudah tak sepatutnya kita tanya benda-benda macam ini, khususnya kalau ada orang-orang yang dah zikir, dia kerja dia macam muda-muda ini masih tahu kan. Yang kerja dia zikir, duduk rumah, mengajar seperti itu. Ya. Ditanya bab dunia, pasti dia melayan. Sebab kenapa dia melayan? Oh, saya cakap tentang beras pun dia cakap kan? Oh, saya cakap tentang kereta dia layan juga. Iyalah, dia nak gembirakan awak. Sebab memang anjurannya berilah kepada hati orang mukmin, perasaan orang mukmin rasa gembira. Jadi kalau kita tanya pasti dilayan orangnya. Tapi itu tak sesuai untuk kita buat borak dengan dia. Ya. Panggilan yang kuat sekali. Kena berhenti. Ini kalau tadi lambat dan tak ada sedikit aksiden kemudian hujan juga. Mungkin akan kita kongsikan pada kesempatan yang datang, sebab saya pun tak tahu di sini esok kerja kan, jadi saya pun tak tahu ada yang kerja tetap, sebagian ada yang kencing, tapi yang kerja takut nak solat awal, jadi saya tak nak jadi yang menyusahkan, saya nak mengembirakan. Jadi kuliah kita akhirilah, mudah-mudahan gembira semua dengan akhirnya kuliah ini. Jadi terus kita praktekkan ilmu kita, memberikan rasa gembira kepada perasaan orang. Oke, insyaallah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa bi'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma'al qudri unsa wa zakat. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan fi'lan karama wa rizqi kulla halalan da'iman wa akhirat ulama nafdal bil khairi wa nufra kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabbil ridha min ta'uyun wa bi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun min ghafir wastur anta akramu man sadar wa salatullahi ta'ala mustafa من إلى الحق دعانا ووفى بكتاب فيه للناس شفاء على الآل الكرام الشرفاء وعلى صحبه وصحبه الدرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatiannya. Minta maaf atas kesilapan, kelewatan, terlambatan tadi atau kekurangan. Mudah-mudahan kita dapat memanfaatkan ilmu yang kita dapat malam ini. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.